Гьединго саригӀуса къатӀияс бицунеб буго, цо нухалъ жив как бан лъугӀараб мехалъ, жинца гъоб къибладехун, михӀрабалдехун хӀатӀал руссинарунилан, хӀатӀал къибладехун хӀатӀалго руссинарунилан, гӀодов кӀанилан жив. Цинги жинда цо ахӀи, цо гьаракьалъ ахӀи бачӀанила жиндилаха, ле, саригӀуса къатӀила абунила, гьеб бугиладла ханзаби гӀодор чӀолеб къагӀида. Мун гьедин гӀодов чӀогейиладла. Щай, мисалалъе, нилъеда лъала гъобго, нилъеда хӀацӀутиялъул бицинчӀищха? Гъодинго доб къибладе дурехун хӀатӀалги гьадин рицӀцӀиги гьарун чӀей, гъобги адабадасан буго чӀечӀогун вукӀине. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьанже Аллагьас тӀаде бачӀараб рузман къоги Аллагьас баракат, рахӀматгун, балагьал нахъчӀвай сабаблъун кколеб къолъун гьабеги нилъее, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацал, лъикӀаб гьабизе, квешалдаса рикӀкӀалъизе. Иншаллагь, жакъа бицине бокьун буго, Аллагьас хъван батани, нилъее кутакалда хӀажатаб, гьечӀогунги рес гьечӀеб, гьаб заманалда на самом деле, киназулъгойилан абиларо, ну, гӀемерисеб лъималазе лъугӀун кколаги бугеб жо буго адаб. Адабил абураб жо на самом деле кутакалда къварагӀунеб жо буго гъо. Щайилан абуни, адаб гьечӀони чиясулъ, гьанже бокьарав кӀудияв чи жанив вачӀараб мехалъги, эбел-эмен рачӀараб мехалъги, цинги кӀудияв вац вукӀа, бокьарав кӀудияв чиясул адаб гьечӀони, гьагъав гъо чиясул, гъосул уже, гъосул пайда щибха бугеб, на самом деле. Гъосулъ адаб гьечӀони, гъос нилъер гӀадат букӀунаха. Гьанже бокьарав чи, кӀудияв чи жанив вачӀани рахъуна. Гъосе нух кьола, нух цебесан къотӀуларо, гъосда аскӀор ахӀдоларо, гъосул уважение абула, гъоб букӀунаха, нилъер букӀунарищха. Гьанже гьагъаб жо гьечӀони, гъо цеве вугев чи кӀудияв чийищ вугев, гьитӀинав чийищ вугев, гъоб лъимералъулъ адаб гьечӀони, гъос гьандего гьавларелъул. Гъов вообще гьандего гьавларо. Амма нилъеда лъала Аллагьасда аскӀобги батӀалъи гьечӀо, гӀадамазда гьоркьобги кӀудияв чийила абураб гъоб цӀар, гъоб къимат гьабула гӀадамаца, гьабизе ккола гъолъул. Гъоб гьечӀедаса нахъе, на самом деле, гъоб кигӀан лъикӀаб, мисалалъе, лъикӀаб гурони гьабулареб лъимер гъоб бугониги, адаб гьечӀедаса нахъе гъозул пайда букӀунаро. Гъоб лъикӀлъи гъоб буго гъос жиндиего гьабуларго жо буго гъос гъоб. Амма адаб гьабизе ккеларищха? Гьеб адабалъул бицине бокьун буго, иншаллагь, цо дагьабго жакъа. ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абула буго: «Нуца лъималазе адабги малъейила, адаб гьабулеб куцги малъейила», – ГӀали асхӀабас. Вообще гъодагӀанги кӀвар бугеб жо букӀиналъ, мисалалъе, гьабсагӀат, гьанже гьавго ГӀали асхӀабасул бачӀалъул тӀоцебе гьаниб рехсей. Гьанже ГӀали асхӀабас, гьанже учителасул мисал бачаниха, гъов вукӀа тренер, гъов вукӀа бокьани мадрасалда вуго учитель, гъов вукӀа школалда вуго учитель, бокьараб институт, университет, бокьараб вуго учитель абурав чи, гьав ГӀали асхӀабас абулеб буго, цохӀо хӀарф жинде малъарав чияс жинца жуго лагълъун рикӀкӀинаде, гьедагӀанги адаб гьабила абураб жоха. ГъодагӀанги адаб гьабулеб бихьулеха, гьанже ГӀали асхӀаб вугоха, разияллагьу гӀангьу, алжаналдалъун рохелги бицарав, ункъабилев халифаги, цинги гьелде тӀадеги аварагас гӀалайгьиссаламасул вацгӀалги, гьелде тӀадеги аварагас гӀалайгьиссалату яс кьурав чиги вуго, гьечӀищха ГӀали асхӀаб. ГьедагӀанги Аллагьасда аскӀоб тӀадегӀанав чи вуго. Гьанже жиндир мугӀалимасул гъодагӀанас адаб гьабилалъа. Нилъеца лъималазде абизе ккола, лъималазде малъизе ккола. Гьаб заманалда гъоб цебе-цебе гъоб школалда букӀа, цо бакӀалда собрание жо гьабизе бугила абураб мехалъ, лъималазде ургъел кколеб букӀун бугоха, кколарищха, гьанчи эбел-инсуца чӀвалила жал, учительца бицун. Гьанчи гӀаксалда, собрание бугила абуни, учительзабазде ургъел кколеб буго. Гъорег рачӀун эбел-инсуца жидеего гьабизе бугеб жоялъха. Уккунго бакӀ на самом деле. Учительзаби уже хӀинкъун вукӀуна, цо тӀихӀна бугеб абизе лъималазде, щай уже эбел-инсуца тола гьечӀогоха. Гъоб, нилъеда лъала ханж, мисал, дун гьитӀинаб мехалъги, кӀудияв чияс кьабуниги, кӀудияв чи вагъаниги, дуца вагъе жо гьабун батилаха, гуреб вагъдулароан абуланха. Гьанже гьаб заманалда цо чияс дудехун, дур васасехун мекъса цо чи балагьун ватани, кигӀан херав чи вугониги, нилъ рукӀуна кидада гъо кквезе щвеладалаги абун. Гъосе кӀал гьекъезе гъо мекъса балагьиялъ, абураб рагӀиялъулцин гури, мекъса гъо балагьиялъухъ гъосухъ. Гъолде ккезе тезе бегьуларо нилъеца. Гьагъадин нилъеца гьабуни, гъол чӀахӀиял чагӀазул лъималазда цебе къимат хола. Гъозул адабги гьабуларо. Цинги ахиркъадги гъоб адаб те нилъер лъималаца цогияде гьабуларго нилъеда ккола нилъ жакъа эбел-эмен рукӀиналъ гъоз толела, нилъедаги эрга щола цинги. Гьелъие цо мисал буго, гъов цо чи, цо кӀудияв чи вукӀунго, гъосул кверал тӀуртӀулел рукӀунго. Цинги гъов уже херлъиялъха, кӀодолъиялъ. Цинги гъов васас гьалбал тӀаде рачӀараб мехалъ, гъо кверал тӀуртӀулараб мехалъ, кваналаго унарищха, чай гьекъолабуниги гӀодобе уна, кваналеб добе гьанибе речӀунаха, инарищха, квер тӀуртӀулеб бугелъул гъосу, гъосу гӀайиб щиб, кӀодолъунгоха. Гъов васас цинги нечон, нечедеги нечон тӀаде рачӀарал гьалбахъа, нечедеги нечон, гъос отдельно цо цӀула гьабураб суркӀа гӀадаб чӀвай букӀун гъос инсуе хӀадурун, гъов отдельно гъобги босун, отдельно гӀодотӀунев рукӀунго гъос. Эменха отдельно. Цинги заманги инаб букӀунелъул. Гьавасги кидаго гӀолохъанго вукӀунарелъул. Досу эменги херав гурелъул вижарав. Гъоги заман унлъа херлъарав, гьавги херлъулелъул. Асиги гъукъу бачӀинего гьечӀаго хутӀаниха. Цинги хадуб заман ун, эмен хун, эмен хвараб мехалъ, цинги гъоб васасе, гъоб къварагӀунарелъул гъоб, гъосул букӀараб гъоб тӀагӀел къварагӀунарелъул васасе, гъура къотӀуга кверал тӀутӀулев чи гьечӀелъул, гъоб нахъе рехизе витӀулеб мехалъ гъов васас амугила, гьав чияс, досул нукасха. Гъос амугила, дададла гьаб нахъе рехизе бугьара, дуеги къварагӀунарелъул мукӀудалъараб мехалъ. Рихьулел гъов, гъов васасе рихьулаб бугелъул. КигӀан мисалалъе гьасул гъов эмен вугониги, гъов васасе рихьулаб бугелъул, жиндиго дадаца, жиндиго дада къимат кин гьабулаб бугебали. Гъоб тӀаса гъоркье бачӀунелъул. Гъоб чи нахъе рехизе витӀун, гъос амуха нахъе рехугел, амма дуеги къварагӀунин гьаб мукӀудалъараб мехалъ. Бихьулев васас абураб жо, гъоле гъолде ккезе тезе бегьуларо. Эбел-инсул адаб гьабиялъул суалго гьечӀоха гьаниб. Гьеб гьабичӀун вачун бегьизего бегьулароха. Даже уффил абураб кӀиго хӀарпцин эбел-инсуе данде абугейила, Къуръаналъул аятцин бугеб мехалъха. Амма нилъеца абулаб буго, къватӀи цоги чагӀазулги адаб гьабизе малъизе ккола нилъецали абулаб буго, гъоле гъоб къо тӀаде бачӀине. ГьечӀони нилъедаги бихьулаха, ванчи чӀахӀиял чагӀазе бугеб бугуро гъоб, цо гӀолохъабазеги, хадиеги, цинги гӀолохъабазеги бицунеб буго хеца аслан гъоб. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго: «Нойца нойго лъималги кӀодо гьарейилатла, гъозде берцинаб адабги малъейила, инжит гьарейила абулеб гьечӀо. Дуца лъимал руго кӀодо гьаре, кӀодоги гьаре лъимал, амма адабги малъе лъималде». Адабги малъе лъималде. Адаб гьечӀони, гьанчи гъоб цо тӀарикъаталда букӀуна, цо гьадинаб термин букӀуна: «Ма вассала ман вассала илла бил адаб, ва ма сакъатӀа ман сакъатӀа илла би таркил адаб», – лагьана. Адаб гьабиялдалъун гурони эхеде чиги вахинчӀила. Макъамаде вукӀа, эхеде чиги вахинчӀила. Адаб теялдалъун гурони чи гӀодовеги ккечӀила. Цо тӀарикъаталда бугеб цо гьединал рагӀаби руго гьечӀе. ГъудагӀанги бокьараб бакӀалъ буго адабалъул къимат гьабулеб. Гъоб шаригӀаталда букӀа, гъоб тӀарикъаталда букӀа, гӀадамазда гъорлъ букӀа, бокьараб бакӀалъ адаб букӀине ккола. Адаб нилъеца гьабизе ккола даже хӀайваналдехунцин. Гьаб гӀакълу жо бугила кӀиямал, гъолъугелъ адаб бугеб. Щибаб жоялъул, дур машинаялъул ккола дуца гьабизе адаб. Бокьараб жоялъул адаб букӀине ккола, хириял диналъул вацал. ГьечӀони, нилъеда бихьулаха, гъоб школада собрание абулеб мехалъ учительцаби гӀадин хӀинкъула цинги. Верен собрание гьабугейила кӀиям кида хӀинкъун вукӀуней гьечӀо. Гъоб нилъеда лъалелъулха. Гьелъ цинги, хириял диналъул вацал, гьеб кутакалда кӀвар бугеб жо буго нилъер заманалда. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго: «Дуца цо чиясде адаб малъи лъикӀаб бугила, дуца сахӀана щиб садакъа, тӀагӀам садакъаде кьеялдаса». Цо чиясде адаб малъи лъикӀаб бугила, дуца сахӀанасеб тӀагӀам садакъаде кьеялдаса. Нилъеда лъалаха садакъа кигӀан хирияб жо бугебали, лъалаха нилъеда. Бихьулеха гьаб случаялда адаб малъейилатла. Мисалалде, щай гъоб садакъа дуца именно цо гӀарцудалъун гурониги гьабулелъул, дуца абураб лъикӀаб рагӀи гъобги садакъа буго. Бокьа дуца абураб лъикӀаб рагӀи гъобги садакъа буго. ЦохӀо гӀарцуда хурхараб гуро садакъа. Садакъа бокьараб куцалда гьабилес букӀуна. Гьелцинги гьаб случаялда адабги малъун гьабе садакъа. Гъоб цо садакъалъа гьаб хирияб бугила. Имам Абу ХӀанифа, рахӀимагьуллагьасул мутагӀил руго, Абу Юсуфилаги мутагӀил руго, гъосул кутакалда дуниялда цӀар рагӀарав, гъос гъосул адаб гьабиялъ хӀакъалъ бицунеб буго. Гъосул мутагӀиллъунги вукӀун, цӀалунги лъун, судьялъун вахъараб мехалъ, гъоб городалъ судьялъун вахъун вуго гъосул мутагӀил, имам Абу ХӀанифа, нилъер мазгьабалъул имам гьечӀищ Абу ХӀанифа. Гъов цо базаралда цо бакӀалъ гъов вукӀун вуго, гӀадамаца суалал кьеларищ, суалал, судьяс суалал кьолев, суалал кьун, жавабал кьун, гъозие суал-жавабал кьолаго, цинги хӀамидаги рекӀунищ гъов вукӀаравали, суалал кьолаго, цинги гъосда вихьун вуго ва асусан инав вихьун вуго жиндирго учитель. Гъос хехго хабар къотӀиги гьабун, рещтӀун, жиндирго хӀамидасаги рещтӀинеги рещтӀун, инеги ун, гъосул квералда убачги гьабун, гьав гъосул мугӀалимха. Амма гъов вуго судья, городалда лъикӀаб цӀар, вес буго чи, къимат буго чи. Гъол гӀадамал риххун хутӀун руго гъос инеги ун, гъосул квералда убачги гьабун, цинги гъоб бицунеб абиги хабар къотӀа, цин щиб ккарабилан буго, гьав жиндир мугӀалим вугилан буго гъос. Жинца гьас уважение гьабила, гьаб кинабго жо жинде щвараб жо, гьасдасан щвараб жо бугила. Бихьулеха, мисал, гьа, гуро, дун должностьги бугев, кӀудияв хӀакимчиги вуго дун, исламалъул къагӀидалда вугонигиха, судья. БатӀаго, инав вачӀунев вукӀунарищ лъагӀан, вихьичӀехъел гьабизе кӀолан гуросда. Амма гъос вихьичӀехъел гьабун гьечӀо, гъола гӀадамаздаги бихьизе гьамуго жинцаго гъосул адаб гьабулеб куц. Жинцаго гъосул къимат гьабулеб куц. Гъодинаб жо буго гъов. Нилъеде гӀелму малъулев чиясул, именно гӀелмуила абураб мехалъ нилъеца абула, школаги батӀалъи гьечӀо. Школада бугеб гъобги гӀелму буго. Именно цохӀо Къуръан малъулев, хӀадис малъулев гуро, школагилъа нилъее къварагӀуни. Гъобгилъа къварагӀуни. Мисалалъе, математика лъаларев чияса ирс бикьизе лъаларо. Мисал хъайца бачуни. Бихьули, школада математика лъазабурав чиясе ирс бикьизе ккана вообще проблема букӀунаро. Минута жан абула, бикьа, къотӀула, гьасде гьадигӀан ккола, досде додигӀан ккола, рега минута бикьа. КъварагӀана гуро математика. Гьадин босани, гъо математика букӀа, гъода релълъараб бокьараб гӀелму, гъоб тӀоцебе киса ккараб? Гъоб киса вообще бачӀараб? Дуниялда тӀоцевесев инсан, Адам авараг гурев? Гъоб кинабго дуниялда бакӀанщинаб гӀелмаби Аллагьасдасан бачӀараб гьелъидал. Гьелцинги учитель абурав чи бокьарав чияс къимат гьабизе ккола. Нилъеца гъоб началалда абухъе тренер. Спорт къварагӀунеб жо буго, ишха, спорт буго сахлъи. Амма хьвадулаго, спортзалалда хьвадулаго мун, дуда гъовго тренерас малъулаго гьадин гьабе, гъодин гьабе, додин гьабе, гъовгилъа дур учитель. Гъосуги къимат гьабе ккеларищха? Гьесинде тӀахьал цереги ккун, гьесинде расги малъуларила. Гьев бигьав гъодин абизе баларелъул, именно кодор тӀахьал кквезейищ кколел. Гъодинаб жо буго, хириял диналъул вацал, лъималазда нилъеца кидаго гьеб адабалъул бицуна ккола. Гъоз адабги гьабизе ккола, нилъеца малъизе ккола. Аллагьас нилъер лъималазе тавфикъ кьеги, чӀахӀиязул адаб гьабизе, гӀисиназул хатир гьабизе, нилъер лъалахъе гьеб кидаго бицунеб жо бугохъе. Абу Язид Бастами, разияллагьу гӀангьу, гъосда рагӀун буго цо бакӀалъ вугилан дагьаб кутакалда, гъос бицун буго гъо чиясул, кутакалда гӀибадатги гьабулев, гьадинав тӀадегӀанав гъос макъамалъул чи вугилан жо леган бицун буго гъосе цо ваца. Гъос абун буго, гьалав чи вихьизе ине кколилаха. Инар рукӀун руго гъов вихьизе, гъов довегӀансан гъосе аскӀове щолеб мехалъ гъосда бихьун буго, Абу Язид Бастамиясда бихьун буго, гьаз бицунев вукӀарав чиха, дов чи гьечӀищха гьаз бицунев вукӀарав. Гьазда бихьун буго, дов чияс къиблаялдехун хӀацӀу тола. Къиблаялдехун хӀацӀу тола бихьун буго, гъоз гьадин къимат гьабула бицунев вукӀарав чиясухъа. Абу Язид Бастамияс абун буго, къиблаялдехун хӀацӀу толев чиясдаса нилъеца босизе жо гьечӀелалъ. Къибла. Бихьуни, къибла дуда мисалалъе именно цебе гьечӀониги, кигӀан рикӀкӀада бугониги, нилъер къимат бугеб жоялъидал гъов. Нилъеца дориги руссун, как балеб жо, гьав чамали миллион, миллиард чияс гъоб къимат бугеб жо. Иш бихьулеца халабахъанчи, аскӀовго чи гуро, дуда бихьизего бихьулареб, дуда гӀурмиялъ я бихьила, я бихьила лъалареб жо гьечӀищха мисалалъе дов. Аллагьас ахӀарав чи инаха. Бихьулеб долъугицин къимат гьабизе кколеб, адаб гьабизе кколеб. Абу Язид Бастамияс абун буго, гьесухъе нилъеца босизе жо гьечӀелалъ. Нахъ руссун вуго. Гъоле гъоб адаб. Абу Язид Бастами лъала кутакалда дуниялда цӀар арав чи вукӀанаха. Гьединго Сарию СакъатӀияс бицунеб буго, цо нухалъ жив как бан лъугӀараб мехалъ, жинца гъоб къиблаялдехун, михӀрабалдехун хӀатӀал гьадин руссинарунила, хӀатӀал къиблаялдехун хӀатӀалго руссинарунила, гӀодов чӀанила жив. Цинги жинда цо ахӀи, цо гьаракьалъ ахӀи бачӀанила жиндедилаха, ле, Сарию СакъатӀила абунила, гьеб бугиладила ханзаби гӀодор чӀолеб къагӀида. Мун гьедин гӀодов чӀогейиладила. Щай, мисалалъе, нилъеда лъала гъобго, нилъеда хӀацӀутиялъул бицинчӀищха? Гъодинго доб къиблаялда дорехун хӀатӀалги гьадин рицӀцӀиги гьарун чӀей, гъобги адабадасан буго чӀечӀогун рукӀине. Къиблаялда гьадин хӀатӀалги руцӀцӀинаб чӀеялса, гъоб чӀечӀогун рукӀине адабадасан буго. Мисалалъе, дуца руссине гьаруни, дуе цинги мунагь букӀуна гьаб доб гуроха, нилъеца адабалъулаха бицунебги. Адабадасан буго гъодин гӀодов чӀечӀогун рукӀин. Гъосде абун буго цинги, гьеб бугила ханзабаз гӀодов чӀей, мун гӀодов чӀогейила гьедин. Гьединго абулеб буго, щив чи вугониги, мисалалъе, гьаб нилъеда лъалеб буго, мисалалъе, щив чи вугониги, цо чияс адаб тун, дур рокъов вуго цо чи. Дур рокъов вуго, мисал, чай къола, мунго цо чи вуго, адабго я дур гьабулеб гьечӀо, я дур рокъор ругезул гьабулеб гьечӀо адаб. Гъов чиясе щиб нилъеца гьабулеб? ВатӀу хамлаха. Хамларищха? Ва толарогури. Гьаниб бачунеб буго, тӀасалда гӀодов чӀаралъув адаб гьабуларев чиясда жинцаго жиндаго тӀад гьабулеб нуцӀихъе вачахъизе. НуцӀихъе, къватӀив вачахъизе. Гъоб буго гьаниб хъван бугебха. Жаниб адаб гьабизе лъачӀев чи къватӀив вугъулаха. Ва къватӀибги гьабизе лъачӀев чи вообще рикӀкӀаде хъамула. Хъамуларищха, дуе дур территориялда щай адаб гьечӀев чи? Дур адабги гьабуларо, дур къиматги гьабуларо, мунги санде гьавуларо. Нилъеца абулеб гьечӀо, мун санде гьавизе ккола, дун санде гьавизе кколайилан. Ну, адаб гъодинаб жо буго, гъоддагӀанги важин жо буго адаб. Амма гъов адаб гьечӀев чияс жиндего гьарулел жал руго, гъос жого махӀрум гьавула жанив вукӀиналса, жанив вукӀине лъачӀони, нуцӀихъ вукӀиналса, гьелдасаги гьенивги вукӀине лъачӀони, вообще полностью къватӀиве гъиялса. Гьединаб буго адаб. ГӀаббас, радияллагьу гӀангьу, нилъеда лъалаха аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасул, дядька вуго хогъу. ГӀаббас, радияллагьу гӀангьуасе цӀехун буго, балагье гьанже адабалъухъ. ГӀаббасида цӀехун буго, радияллагьу гӀангьуасе, мунищила кӀудияв? Мунищила кӀудияв, цинги авараг гӀалайгьиссалату вассалам, гьавищила кӀудиявли цӀехун буго. Балагье гьанже кьолеб жаваб. Нилъее суал кьуни, мисалалъе, гьанчабса, дуе суал кьуни, мунищ кӀудияв, дунищ кӀудиявли, амма дуца рукӀунарищ, нилъ сон гӀемерго лъугьилаха, абуларищха? Гьанже гъос кьураб жаваб, мисал хайца бачунабги цо. Гъос абун буго, кӀудияв гъов вугила абун буго гъос. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам вугила кӀудияв. Амма сонал жиндир гӀемер ругила. Бихьули, дун кӀудияв вугила абун гьечӀелъул гъос. Бихьули, адаб гьабун буго. Суал кьураб мехалъ, мунищила авараг гӀалайгьиссалату вассалам, щив кӀудияв вугила цӀехараб мехалъ, гъос абун буго, кӀудияв гъов вугила абун буго гъос, сонал жиндир гӀемер ругила. Жив цеве гьавунила. Дуца хал гьабе, гъоддагӀангицин адаб бихьулеб ханча, гьагъадагӀанги берцинаб жо буго адаб. Гьанже гъос абе кӀолан, гьадин кӀудияв вукӀунарищила хада, дун гьесул дядькалъе даратлъи, гьев жиго щугӀниго вунчӀила жо гьавураб мехалъ, абизеги кӀолеб букӀида гъоса. Ну, гъоле адаб гъодинаб жо буго. Гьанже цоги букӀуна мисалалъе, нилъер лъималазда букӀуна мисалалъе, нилъ рачӀуна жанире, эбел-эмен жанире рачӀуна, рихьуларо. Гьанчини хасго телефон раккалас вообще-гоха. Мун 10 нухалъ къватӀиве жанив аниги гьечӀе, мун жанив, мунищ вачӀарав жаниве, щиб бачӀараб, нуцӀа рагьизе гуро гьарабищ лъалареб хӀал букӀунарищха? Гъоб лъикӀ гьечӀелъул. Гъоб вообще квешлъида гъоб бугеб. Мун вачӀараб мехалъ, мун санде гьавулечӀелъул гъос. Дун санде гьавизе кколел дуцайила аби гуро. Амма гъоса лъазе ккола мун вачӀараб мехалъ эхеде вахъине кколеблъи. Гъоб лъалеб гьечӀони, къойидаса къойиде хола букӀунаха, общество хола букӀуна. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гьаб адаб кутакалда важный жо буго гьаб. Гьанже гъоб заманалда, лагъзал ричулеб заман букӀинчӀищха гъоб заманалда. Лагъ восулеб мехалъ, нагагьлъун квешаб адаб бугев чи вугони, гъоз абула гьев чи уже пайда гьечӀев чи вугин. Гьанже квешав чи вуго, квешаб адабцин гьечӀев чи вугони, гъос жиндирго хазяинасул къиматго гьабуларелъул. Гьасие щибда гӀарацги кьун жиндирго къимат гьабуларев чи восула вукӀин. Гъос восиларищха хӀалтӀизеги, жиндаго аскӀов вукӀинеги, жиндирго къимат гьабулев чи бокьиларищ гъосиеги. Амма гъов адаб квешав чи вугони, гьев чияс пайда гьечӀила абулеб бугила. Иншаллагь, нилъее тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацал. ТӀоцебесеб иргаялда диего бицун бугеб жо гьадин кидаго абулаха, нилъеца адаб гьабизе ккола, тӀоцебесеб диего бицун бугеб жо буго, хадуб цинги нилъ цоцазе рокьулел абулелъулха, нилъеца, нилъер мисалалъе мадугьалас вукӀа, вацас вукӀа, гӀагарав чияс вукӀа, цо нилъерго лъималазе замечание гьабуни, гьаб гьабе, доб гьабейилаги абун, просто лъималазда цере нилъеца инжит гьаризе бегьуларо. Гьаб нилъеца лъималазда цере цоги кӀудияв чи инжит гьави, гьагъаб жо буго нилъеца уже къойидаса къойиде нилъеца нилъерго лъимал адаб гьабунгутӀиялде ругьун гьаруларо гьеб жо. ГьечӀищ, дуца мисалалъе кӀудияв чи вуго. Дуе щивас гьев чи, эс абураб гьабизе кколаро дуца. Ну, итак квешаб жо нилъеца гьабейилан абун нилъеца итак абулароха. Амма жиго дуца инжит гьавулагони чӀахӀиял чагӀидаго лъималазда цеве, гьагъав чи вуго дуца куцула адаб теялда. Дуца адаб теялда куцулаго чи вуго. Цо къвар цинги гъоло гъо цо васас гӀадлан, нилъедаги абула цинги гъос гьаб дуеги къварагӀуна дадала. Гъос адаб гьабичӀелъул инсул. Гьанже Аллагьас баракат лъезабеги, Аллагьас адабги кьеги нилъее, нилъер лъималазе. Гьанже Аллагьас лъикӀабщинаб кьезе, квешабдаса гьечӀонаги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.